Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 9 mac, 2024, ónorari Rohingya MCA r ottú foila cúrur mazé foila ekkán hotá di feçáiyi, arekkán mozbut hotá de tálla, ar arekkán beci mozbuti, dilor kúci lage de ekkán hotá de hétalla, ónorare yián di feçáibolla abbar aiccí. Cúrur hotá óilde, ehónor thaim soler de ibát, ze honó uggúa duniyabi banoni thaimot, banawoti thaim ziín asé eriya, híinor mazé maincé link ókkol share goré. Eçé golo, inti thiañ faiba, unti thiañ faiba, in golo, en ten hoó diya. Meherbani gorí goli ze mobailor lombor noiddo, héçe bútore tuáñr ID card or lombor noiddo, héçe thiañ nodibo, thiañ feçai fa no fa. Maincé thiañ ziyót tiyót thiañ node. Hánnak, ei rabet, link yián, rabet yián share goró, link share goró, eçé thiañ faiba, hoó de misá hotá eçé nogoilló. Yián foila hotá. Dusra hotá óilde, añárar beci, yián to hoddin age eggúa Londongor maramari gel goi. Ek mac ibát hoóidde to ónorare aró gura gura kissú kissú maramari óiye. Añárar báiyainde kissú kissú gura gura marer. Fotót, rastat, áñçat. Mogore hoilam, Mog ókkolore hoilam, tuáñrar Arkanor zobinor mazé maincóre ziín zulum goijjó, iínor mazé tuáñrar cánti nuaibó, iín Mog ókkolore age zanai dilam, Mog bácat mazé. Lekin taráttu niyot de ki, añára zobin yián aró apá naingendo tetong fo pronisoti, mani bafor dinna dec banaiyum hoó de cisiba, ítara sóic beci, hotá buzón niya. Londongor maramarir baade tara gañthit no táke. Ítara táijje de fosím kula de Allah kula no óibo, Allah illa go tara táijje. Gañthir mazé tara hoó de na, añára Lafu gom gañthi banaiyi, tin mailot, sair mailot gañthi banaiyi, añára doina Andamanot gañthi banaiyi, uttorot asé Konsibamot nai, Saidamot gañthi banaiyi, onte bir mazé gañthi banaiyi, ar tákse na gañthir mazé, tarare to age za hoilam. Kiyá? Añárar ginottú honó gañthi nai. Kissú maincé añárare sual gortái, sual goré. Hálake Kiristan ói zargói Musolman, kiyá ite Kuran no buzér de. Saá foribó de ki Musolman Kiristan ói zargói, kiyá ite Kuran no buzér de. Agorce zodi ite Kuran buzito, ite Kiristan no óito. Arkanor zobinor mazé asé de Rohingya báiyaindor hotá, Rohingya báiyaindor hóbor zodi tuáñr dilot, demakot zodi dilot táito, hoddúrot asé, keén gorér, ki gorér, iín zodi tuáñr demakot dilot táito, tuñí aijja hítara ki gorér de yián fusár no goittá. Hon tara Rohingya báiyain age colo hoó de, tara ki gorér de yián tuñí fusár no goittá. Ítarar komzuri no dekítá, ítarar poluwangiri dekítá de. Aijja só tuñí, aijja beca beci añárar faida rait muúntu giyói de híbat, din ibát, añárar beci faidar din, mogor kissú Rohingya báiyainte héçe jan kurban goríbolla giyé de. Kende? Rohingya báiyain ókkol héçe jan kurban goríbolla giyé de. Ete no, tuáñrallai kurban goróiya asé buli hóbor iín fúnodde. Jan kurban goijjó, goijjé, janor uore kimot lagaiyóre, kuffar ókkolore maribálla giyé, maijjé, gonimot hásil goijjé, cóhid óiye. Keén hoó de? Like taik, share tiyar maincóre no goijjó beci, híin goríle maincé, de asé bec maincé fúnibo, bec maincé fúnile hoó de atikká bout zonor dil perecan óibo. Bout zonor dil perecan óde hotá. Ítara ken e ham goilló en hoó de, ítara ken Mogore mailló en hoó de, yián óilde ki, perecani óde hotá. Perecani óde hotá, iíne ken Mogor loi hoijja bazailó, Mog ken mailló, Mog maribar hotá de no, híin agor agor furan dahait ókkolor part no. Añí ebbar onoráre hoói dilam ciz ekkán, yían loiyóre aijjó ó dase Moro moloi, óro moloi, Moro moloi hoódde yá uggúa, óro mazé zamai, gór zamai ainné, gulam kini ainné moloi, yá uggúa, ó dase jonazar moloi, hoó beça jonaza án óile fora faribó, ekka gorí moloi banasé na, ita jonazar moloi. Ar kessú dase fotuwar moloi, kessú fotuwa diyóre híte hade sole de, héndilla moloi. Ar kessú damma moloi, hotá buzón niya? Ar kessú Bangal moloi. Íne aijjó gail diyatte ki honnán hoiyé de? Sahaba ókkolor zomana, Nobi sallallahu alaihi wasallamor ze zomana accíl, Allaye zaráre sahaba ókkol, sahaba buli nam diyé, title diyé, hín Nobi sallallahu alaihi wasallam deikké de, Nobir zomanar mazé Nobi sahaba deikké de, étallai sahaba, iman, Kuran, kengori aiccé, kengori nazil óiye, kengori kudurotor al, ín tarare sahaba hon Nobi deikké de ínore. Ehón tohón tuáñra ín dekíbar nái. Kurane hoódde, ham yían zará goré. Kurane ki hoódde? Ham yían. Jongo Bodor, jongo Uhud, héilla aró Uhudor jongor mazé, jongo Bodoror mazé gura gura, beci jong ókkolor mazé ze cóhid ókkol óiye. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beci jongor mazé, cót háñsa-háñsi jongot híba cámil accíl de. Kiyólla? Allaye no goittó, no, tuñí no zaiyó, hoi no faittó né. Kiyá? Ham yían beci dhoóñr de. Aró Allaye yíanor babote Kuran ayator mazé, dase háfez sáb no hísabe hoótte, Kuran ayat fori Allah hoódde, hoódde, zará niki Islamor dinor babote, din loi, duniyai loi no, din loi, din basaibálla jongot za. Ítarar loiyóre Allah razi, Allah razi, tará Allar loi razi. Añár hotá no, Kuranor hotá. Kiyólla de? Manúic ín ziín jongot zar, zan kurban goríbolla buliyóre, manúic ín Allar loi razi óiyore zadde. Añára Allar loi razi. Allaye ziyán faisala goré, yíanor mazé añára razi. Allaye hoiyé de yíanot añára zaidde, giyé de. Allaye Kuranot hoódde, manúic ínor loi aññí razi. Allah razi hoódde. Hondinor loi? Ziíne duniyaré fiddi, aññí hoiyé de torika mozin, Allah hoiyé de torika mozin soler, mumikká giyé, híinoré, híinor loi aññí razi. Tará añár loi razi, aññí tarár loi razi. Ín Kuranor ayat. Endilla no deki, Afganot giyó, Moritura loi goijjá bazai, aiyóre Gazi nam diyó, endilla Pakistanor mazé beci bora asé. Gazi nam diyó, aññí falana Gazi sáb no ne, hoiyóre hoijjá bazai de endilla hodún nani, Moritura loi hoijjá diyóre agi. Hoijjá diyóre, aijó ya surguri aijó, tuñí Gazi no, tuñí fodda aci. Tuñí ki de? Tuñí fodda aci. Ze hono Islami, din Islamor maramarir mazé, jongor mazé tuñí giyó, tuñí hoijjá diyóre agiyó goi, ya surguri agiyó goi. Tuñí Gazi no, tuñí fodda aci. Tuáñr Gazi namor mazé fodda aci lagaile borabor pakka. Ín de asé, Pakistanor elakar mazé beci issá loffa za. Kiyá yían loi zaga uán loi ikká loi dhake de tella ariba. Añára ikká loffa no za. Añára ikká mogor ebarot mazé beci, añárar decor mazé beci óiye, yar nam diye, tockil uggúa duwat giyé, ére ki hobor azab goijjé hono? Tockil mane ki? Hóde yián to zero point loi zaiye, yián to hóde nuwaz dua foraiye, híte to nuwaz uddá fori no zane. Moloi óile ki óibo? Mooro moloi, óoro moloi, mirasi moloi, zanazar moloi, to ite nuwaz uddá fori no zane. To ita hóde yián to loi zaiye, yián to hóde diyan ekkán dua durud foraiye, yián to hóde mura mura, ek mac anik gura ero, tin mac fura ero dura diye, hóde hín bole tockil. Hotá buzón né? To kessú ahkam cíkaiye de, híyanore ite kimot buli no buzér de, ite dhaiyore aijja goi. Ar hodún manúic zaiyore, bout din tákiyore, híyantu, ó de asé Allar loi mufiraiyore, híyantu aijja goi. Inor loi Allah razi en hoiye de no. Zin Allar rastar mazé, zar mazé cóhid ói zagói, zar mazé cóhid óibolla buli tamanna loiyore zar. Ítarar loi Allah razi, Allah tarar loi razi, tara Allar loi razi en hoiye de. Manúic ín zodi tuáñrattu saito buli hoó, endilla manúic zodi tuáñrattu saito, agor kintu lon no óibo. Kiyá zomana beci furan ói giyé. Ehón noya zomana zodi saito buli hoó, ehón Rohingya thaim ot ARSA r mazé zin manúic asé, ítarare só, en hoiye de. Mogor pakka aziya yó dui ekzon, onorar bái duizon cóhid óiye. Onorar bái aziya yó duizon cóhid óiye. Í cóhid óibolla zadde. Kiyá? Ki hoitam, jonnotor mesal nai. Jonnot hóde yiánor mesal nai. Yián hondilla de yián. Ekkán ciz jonnot en hoór, yián Allaye cúndor en hoór de, yián bicí kimoti en hoór de, yiánor mesal nai. Héndilla, buzíyonor bar kule. Ene, híyan aij foijjonto zari asé, kiyá aijjó giyé de ratiyó Rohingya thémeçottí duizon cóhid óiye, aró dui sairzon gáil óiye, Rohingya thémeçor mazé. Étella hoidde, tuáñrattú zodi taráre furani saitó mone hoilé taráre soó. Hodún fodda aci, moloi sáb asé de yá. Te gail de din, te dóuni mare kiyólla de diyan. Ei ze, te gail de din, te dóuni mare kiyólla de diyan, ki hoó de, hoó de hodún loi, in loi, tin loi. Tor buzé no dóre dile Allah tará hedayot douk. Añára te dua gorí, maincé añáráre gail de, tará ki, zará deri ya. Añára inore firi hái. Bangladecor mazé hodún kuta asé, establis. Kuta hoódde, muktijuddor kuta, muta hodún kuta loi dec báñgi gele goittó no niya. Hé kuta hín, maibak bái hoódde kuta añí duwa sargua ikká do añí gili háiyum. Tuáñra din gali guluc dua durud goró, ín añálla duar dóil. Kiyá duar dóil de? Gail diyé mottor añára eçe hoi no zane dua gail dile hoóde, gail dile dud dui háiyum, bolod dile sói háiyum en hoó. Rohingya hotar mesal, ere yá illa no, gail diyé mottor tuáñr nekiyan hári giyói, añí fagi giyói. Tuáñttú guná ekkán ói giyói. Hol di maillam. Tuáñr matá waiya hába lailam. Ibá hol di maillam. Tetala hoidde dilo dicár. Ar tui zedún guná ham or, inor percentage tor bafor hoborot, maar hoborot zaibi. Tui dukot de none, no dis. Hotá ho. Tuiyó bon. Tuiyó mozbut bon. Kuffaror mukabalar mazé ek ói sa. Rohingya thémeço ARSA ham gorér né no gorér, yián soó. Yián soó. Bas, video loiyóre age tuáñra bicí thainno, bicí cenne laiyó. Video wagera loiyóre. Ar ekkán hotá hoóiddiya. Misá hotá kiyá no hoóidde? Haiye haiye misá hotá hoón, 25% munafekor alamot. Ho percent? Doktor Ijaz sábe hoódde Allah rahmot mori giyói, Allah rahmot goró beci gorí. Hóde manúic uggúa munafek de yián pakka buzito mone hoile hóde manúic íbaye hotáye hotáye gail dine saiyó. 25% munafek. Zodi se hóde manúic íbaye hotáye hotáye misá hotá hone saiyó, tóile hoó, misá hotá hoiyó hoó, gailó de de óile 50% munafek. Endilla aró diyan asé, kobi aiya, aró kobi fora zagói. Tóile ciz, gail diya de misá hotá hoóar mazé tuñí fura giyói de. Ene etella añí hoitó no saiddi. Tuáñrare ekkán faile hók hotá hoiyum, ekkán faile gom hotá zanaiyum, ekkán faile Kuran kitabor hotá zanaiyum, warna hámaká hóbor buli hoiyóre zana no foribó. Yián ar giyatiri morile jonnotot zaibálla beci niyot báiyain. Bandarai goríbolla kiyá, honikiyór fuaye honikiyóre jonnotot no dibó. Ehón endilla amol goríyore maa bafore jonnotot di feçaibó de hé fuain beci hom lof fa za. Toi en hoile morgine ki goríbo, tuáñr gin zendilla óibo, mor agor al zikka, fisar al zikka, mahol zendilla, fuain añár gin, tuáñr gin héndilla bonibo dou dou de. Toi e fuaindor acá goríyore tuñí boi tái faribá né? Háfes uggúa banailá beri, zodi WY besar dóile, óile ar furai giyé goi de no né. Etalla misá hotá hoiyóre diyan hamaibálla nai. Ziyán fari gom hotá hoiyóre tuáñra zodi honikiye dua goijjó, añí tuáñrare gom hotá funaiyí. Ziyán hók, ziyán borabor gom hotá funaiyí. Yíanor mazé tuáñra diyan dua goró, Allaye nosib bodoli diba laibo. Ene tuáñra hoiyóre diyan dase ki nam hoó, Rohingya temor uzu, temor uzu dase tuáñra kessú mai loi foró, ikká aró support goró, aró kessú hoiya do, tóile añárar gura koumolla buliyóre, yián behétor life, better zindigi mumikká aiyér de yiánor mazé, balar torof zaibolla buliyóre. Endilla no, de asé ki nam hoó, fottí ratiya duizon duizon kemp, Zammoinnar kemp, kurir mazé, kemp kurir habesi manúic ón, zimmadari manúic ón hoódde, íbaré mari felailó, gota kailla furu yá duizon mari felailó, hoddún furan dhahaitiri. Toi héçe noya dhahait bijjé, furan dhahait bijjé, hoilé furan dhahait beci. Toi yar bade aró hozon no hozon, fottín ezzon duizon, ezzon duizon gorí mari feledde, mari feledde. Hínor foti hodún zura doiya asé. Tuáñrar foila bidiyot hoi zura doiya asé, hín añára banaiyí de, ítarare maribálla. Hoine, agor ce zodi aziya Mogore marere hoile tuáñrar dil 56 inch ka sina hote, manúic uggwar 50, hoi inci, 56 inci, 55, 56 inci, 7 inci, añár ganda 60 inci ói zargói, kúciye, kiya? Añáttu Rohingya thaim ot zodi honikiyóre Mog ókkolore hamla goijjé hoódde óile, Mogore maijjé hoódde óile, ibá loi te halas. Ebare zibá maijjé, ín beci marar hotá. Bas, tuáñra bidiyore taniba, intu kiyá maijjé, un dukano mare, enguri kiyá dóijje, enguri kiyá maijjé, hoiba de, hétolla tuáñrare bidiyo, beci deri ór bidiyo bon gorí diyé de, tuáñrare bidiyo no der de. Tuáñrar kúcir mazé perecani beci. Te hétolla hoóidde sina than. Kiyá? Ar bái ainde, zodi se ekkán gom ham goijjé, yián hóbor onorar foóñsai, foila cúrut añára beci kúci óiyi. Dui rakát nomaz fori Allaré hoóidde, "Ó Allah, yá ki din dila doulot ola, dini doulot ola bái ókkol, añárar Arkan zobinolla, añárar nizor future olla, añárar background ot asé de añárar futezi ókkololla, aiyér de nosolla zine ham goríballa asé, Allah tui tarare ki gor?" Beci gorí dil dhoóñr gorí de, imani doulot beci gorí de, ziyánor zoriya añára kessú anewala nosol ókkolor faida fa. Sáñte sáñte arekkán ciz, yián tuáñrattú loi fara foribó. Arekkán ciz yián hoódde, kamot hoór. Borma sorkare uggwá manúic fanor dhubi mori giyói de, ítarare 5 lak sorkaror torfottí. Plane sáñtari uinji hoódde ítarar torfottí 3 lak, 8 lakor dóre thiañ diyé, zibá moijjé, mora faiyé de, híbar background asé de ítarare, basa asé de ítarare. Hoine, héndilla UN wagaira wagaira bekkúne thiañ de, zehóno sorkare thiañ de, ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñrar báiyain ókkol, tuáñralla ziín cóhid ór, ítaralla kessú hono tuáñra kessú fon ton doónne. Ítarare tuáñra kessú fon ton hono kessú doónne, kessú thiañ foicá hono tarare hárat zakat doónne, tarar fuaindor uzu kiyólla hoónne, naki kural mas kuittawa, ilim mas kuittawa, uçe kessú dile tuáñra kessú fo, híin loiyére tuáñra alatul hoóde. No, tarar kessú fon diyo, tarar kún goiyé de, ítaralla uggwá komiti nelo. Zara cóhid ói giyé de, hítarar ma bafor fuain sáin ókkol asé, kiyóttu bura ma baf asé, kiyóttu fuain sáin asé. Ene, hítaralla kessú tuáñra bata hísabe kessú fon nelo. Tuáñra híinore kessú, ítarar fuain sáindore kessú só. Héndilla uggwá, tuáñra uggwá bono. Allar waste, añí gelle macot 700 diyí, e macot 150 diyí, yián loiyóre muúntu tíaibálla kucíc nogoijjó. Kessú nofaibá. Kessú nofaibá. Balai hamor mazé hoijja diyóre fissá giyói de óile, fissá goijjó de híin tuáñlla ekdom bála sorot fissá goijjó banoiyó de. Hode yar age edún diyí, ya hode dino farir motor endilla, ondilla. Diyo de híin giyói, gom hamot thiañ foicá rot híin hísab nogoijjó. Híin gorónor zoriya, eçé edún diyí, eçé edún diyí, eçé edún diyí, diyo de híin borbad. Komse kom tuñí háita hamot aitó. Diyo de híin borbad. Etolla gom hamor mazé tuñí diyor hísab noraikkó. Dibolla kucíc goró, tuáñra uggwá endilla manúic toiyar ó. 200, 500, 100, 100 zon toiyar óile 50 thiañ dóre dile hodún 5000 thiañ. Ar hono guruf nai, tuáñra 200, 300 manúic asé de, mane, kula hale tuáñra miliyóre 50 zon manúic dolo, 25,000 thiañ. 2500 thiañ, 2500 thiañ, in bor thiañ. Uggwá maincé mai kuzi hát de, zodi atikká mo uggwá 500 thiañ fa, 1000, 2000 thiañ fa, mace mace tuáñrar tor, tuáñrar, añárar folana endilla zagattú, 500, 500 thiañ loiba, tuáñralla 500, 500 thiañ asé. Ítarar ma baf mori giyói, ma mori giyói, in ziyata asé de híyattu baró tarattú kúci lage, hono mikkattú endilla huniké ador goillé. Hotá buzón né? Toh, bar surot zodi se tuáñra héndilla faiyó de óile, kessú tuáñra manúic dol óiyore, kessú maincóre tuáñra héndilla kessú goríbolla kucíc goró. Héndilla meçi zafaiyóre manúic mori giyói, sairjon mori giyói, tinzon asé. Héndilla fanit fori manúic mori giyói, duizon mori giyói, ekzon asé. Héndilla futti ata beggún mori giyói, buri uggúa asé, buijja uggúa asé. Kessú tiya, kessú tiya. Hodún di faribá tuáñra? Hodún di faribá? Tuáñrattú yó rote bóle asé, fute ziyé asé, tuáñra hodún di faribá? 50 tikka dola goró na. Uggúa guruf héndilla zodi uçódde óile, lilla, ziyánor dóriya tuáñrattú kessú faida Allar waste, worna asé de óile eri, tuñí hái no faródde óile tuñí ibálla hontí báfiba? Hái faródde óile, tuñí soli firi faródde óile, sóol mool asé de óile Allaye tuáñre diyabó. Amin. Kamot hoiyé zaiyum boi, Allah taala toufik douk beggúnore. Toi endilla cis inore beggúnottú dola goríyore dase, fúnon sa, rakón sa, honó báiyore share gorí dileo farór.